Aam Aadmi Party pen Hidipi ahavar lakha isi Kania Bey arong along armu chingrumsi amei kepadopon. MAC kilik Amri Chinthong apharman Assam Chief Minister kevangji aphan dimklong kachesik kachedangpon. Singhason Independent Prodip Teron pen Thekerajan ahavar along vote kerek amei kangnipon. Rongkhang Mandal Congress Committee asaihem Hongkram along INC ahin pen District Tour Program amei kangnipon. Karbi Anglong Autonomous Council MAC anghoi kilik sitame nangtebok bomlo tanglo. Lapuson apor ahut ahin ahin rat chari asong atum ta armu chingrum pensi mei pedopon bomlo. Lason thakthaksi patumi Hidipi ahavar arlo lakha isi Kania Bey arong along sitame Aam Aadmi Party asong atum ta armu chingrum amei padoponlo. Pherangke angno nangpachinidun ke non MAC kilik along haidetlo pulo tangte Borjan ahavar along development mate mesen kachingthur asai lapen kacheleng atovar lapen kejut alang sitame Aam Aadmi Party atum klemdamponpo lapen nangpiponpo puta ningjepo. Hidipi pen Wilson Bey reports, Karbi Daily News. तो सर, जो अभी आम आदमी पार्टी है, जो बोरजान में तो आज, इस साल पहली बार आ रहा है, तो इसके फेवर में जो कितना पॉपुलेशन है जो आपको सपोर्ट कर रहा है? तो देखिए, ऐसा हो गया है, पहले जैसा माने आपका वो सिचुएशन था, आदमी लोग उठ गया है यहाँ से। वो लोग सोचता है कि यहाँ पे नया करके वो नया पार्टी आए, सपोर्ट कर रहा है सबको, घर घर में जा रहा है, सपोर्ट कर रहा है सब लोग। हम लोग नया दल है यहाँ पे, लेकिन आपका वो सपोर्ट किया है सब। अच्छा सर, तो अगर आप इलेक्शन जीत गया, तो सबसे पहले इस गांव के लिए या इस कॉन्स्टिट्यूएंसी के लिए आप क्या करना चाहते हैं? यहाँ में देखिए, हम लोग सुबह से घूमा है, रास्ता घाट जो है यहाँ पे, हाँ, पानी, हाँ, स्वास्थ्य, शिक्षा, सब में प्रॉब्लम है यहाँ पे। और सब सर, लोग मांग रहा है। और सर, इस कॉन्स्टिट्यूएंसी में मतलब बहुत सारा लोग पढ़ा लिखा भी है, फिर भी उनके लिए नौकरी मिलना बहुत मुश्किल है, तो हाँ, हाँ। उनके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं? देखिए, नौकरी हो या बड़ा बड़ा बात हम लोग नहीं करता है। हम लोग जो आपका बेसिक नीड्स है यहाँ पे, जैसे आपका हो गया पानी, बिजली, ये सब के मतलब बात हम लोग कर रहे हैं अभी। ओके। और सब तो स्टेट लेवल का बात हो गया वो। और सर, आपका जो पार्टी है आम आदमी पार्टी, वो बोरजान एरिया में आपका office, head office कहाँ पे है? है वो किस जगह पे है? अमराजान। अमराजान में है। अमराजान में। अच्छा, ठीक है सर। Non nangkeleji arni phai thomkep arni Amri lapen Chinthong BJP apharman vote kerek ajaimek kedeng ponji aphan chesik chedang ponbomlo. Labangso ajaimek lake Amri Chinthong arat apharman labangso ajaimek kepado ponji lake Amri Birsingki Rongmanpi aklam alongsi Amri Chinthong arat apharman vote kerek ajaimek deng ponpo. Rat atum non manom dode sangse methang asai keklem pon saide sangse asonsi thek pon longlo. Dongkamukam pen Humson Bey report, Karbi Daily News. Pini arni phai 29 arni Singhason constituency along pen non MAC kilik kachepadedun abangphu Prodip Teron pen Thekerajan polling station ahavar along ingtang kring pen vote kerek amei kepado pon pen hadak kedo ahavar arat atum ning ingsanjin pen Prodip Teron mate independent a-party along kachingvedun pen hadak kedo arat atum kesung keboi haihu alamthe chepaklanglo. Congress lapen non kacharibom BJP asorkar atum nangkelang pangkrivik mate netum aphan ke kapanongkuk ajok Thekerajan ahavar atum penang an kesung chechak nanglo. Akesung lake lang mate ring well mesen ave, me rihing mate current ave, hospital mesen ave puta havar arat atum akesung alamthe Prodip Teron aphan ingtang kring pen vote kerek amei kangni pon along lamthe chepaklangdun. Manja pen Sarlongki Tokbi report, Karbi Daily News. Dung asai harat apini atum akam aphan seme atum kechiklem ning ason dopiklang, lasi un-an abang ke neli seme tovar pen danglok, bitin ba kave kenangsot ason an seme klem ponpo pusi alangtum aphan chechak ang. Ongdung vote si neli longponpo pusi ning chethe ponlo, athe ongdung ajak bangphu bangphi atum abang ke methang sai chedam lapen asonsi do lasi mane chetong lap thekthedetlo. Lasi alanglitum an akam asai do pusi chetong lap thekthedet, lasi neli tame ning chethe parlo, pini dak chetong do-an aphan seme alangtum nangcherap chetongdunpo pusi ning aklong pen ning chethe parpilo. Tovar pen mate ako net nangpithu nangpo nelitum nisomar ta ko-an lo ne Diphu kepidun, thoi thoi kepidun, han kachojordun pen ta nelitum kachingki siksak ikpik. Lasi net abang nangpi nangpo nelitum ta. Nelitum pahaidunpo non cherapet pen, methang amonit non pen pahaidunpo. First nelitum kehang tovar nangpi nangpo. Rong atovar nelitum ko-an ne kedam kesung kesiksak. Lang aso kedam pen, langbung langplet pen nelitum kedam si labang rong atovar abang nangpivek nangpo. Pini arni niphai 29 arni Rongkhang Mandal Congress Committee methang asai malong District Tour Program amei kepadopon. Labangso amei along kachetongdun Sing Teron, Rongkhang constituency pen INC candidate Jubindra Rongphar, Rongkhang Block Mandal Congress President Rajen Ronghang, Rongkhang Mandal Congress Committee President Mangal Sing Teron, Rongkhang Mandal District Youth President, lapen penang an manpeng kedo Congress along klembangpi bangphu atum chetongdun rinti. Lapen pini labangso amei along non kevang Karbi Anglong Autonomous Council election along koson pensi amethang asong methang a-candidate aphan chepahai pon nangji ma pu lamthe haihui ta ardi dojot pen bidi sore chepachoi pon. Dongkamukam pen Humson Bey report, Karbi Daily News. Non kevangji tarik 8 nomination campaign ke ningje ta 2000 vote apan pensi nelitum hai. Ke itum dak iduk kelak atum langkejun bebosta. Hospital along doctor do-et nai, Rongkhang along hospital do-et nai. Laso pen chenglok aphrang la Nobo Asoni ta ho, Bidhoba pension ta ho, pen la kene la old age pension ta ho, lahai kata nelitum kaya teng aphrang Congress atum pi don lason ke nelitum pon. A-ticket pilo, nomination ta chibiamlo, laso aphi abang chi-withdraw abang ke, alangli pi apotsi chi-withdraw nelitum nangta amonit pada nelitum nangta punda longle, jat ta chetong longle la, karju karju. Ning kejangji pilo ta party, national party pen si chi-withdraw ke ningku kalam lo. Office amonit pen nelitum chetong longle nangta. Pi apotsi chetong longle amonit ta laso ke si thek ke.